Dumi, mabali namin. Bakit? Masapa ka mapanayi barangay hall. Tadan sa papanan ni Dumeng. Saan na makapan ni barangay hall? Mapan, ng pumanaw mo't laang. At nga minas ka na pagsaritaan may sakbaya pumanaw. Aya, Sige, mapanakon. dumlawak man kan ka. Oh, apay. Kasla awan gaganay gayam. Ada ka di sa kupanit mo? May kawak lang iti kawan manin ni Dumeng. Day tangarot. Nakaad adong manan ti papapanan na. Tila pagdanagak. Ang mga nudinan tukit din kahit nga isutiin tursok ako mandidato akas chairman inton Oktobre a barangay eleksyon. Talaga mo't nga sukumati sumukat kan ka. Wen, nga mamangan kid din wag babawi. Talaga nga isuti kahit ko asumukat kanyak. Tapno may tuloy dagiti narugyan a proyekto asaan amal pa si ti panagngudo ti takem kao. Tinasaya at kasarita man na imbagin ton sumangpot. Talaga kasaritak. Amwag no anya ti plano na. Tanay, agka-Rafael mo iti bakasyon kas kagawad. Imbagtagdakan dom. Adun tinalibtawam a meeting yo. Ay, sa bali, anda akong nabanugak lang anak biyahe. Sige, yan na nampay nga raw. Agistoryatan to inton makainanaka. Oo naman. Ay, ay. Ano nga ginanangay? Magbasak pa ya. Nagito'y man file ko ang magasin ti sukainak. Nabayang basita na diya kang nagbasa-basa. Ay. Daan mo't gaya ang magasin na gituyan. Diyak na si kaso abinasbasa na gito'y. So pala pa si ka nakabikini na iti makita. Bikini open ka no? Baklamat nga na ito nagsisiksya na kabikini. Malagip ko na ito nga event. Sana malasi na bakla na ito. Nagpabuya na ito iti piyesta ti ili. Na i-feature dito yung magazine. Ay, ano, ti mabuya ti piyesta. Idawan pa ti pandemya. Kat ita, tama pukpukawan ti pandemya. Danda ni awanan tayo distancing. Kas kadanoan niya pa dita protocol. Nawayamanan na iti tao. Isa pa nagpipis tamanan ita akalgaw. Ay, may subli pa nga ta. Di kasi tisigod ti sitwasyon ti lubaw. Ay, ano, tinagbaliwan. Nagbaliw ti lubong gapi ti pandemya. Sakman, may papalit na ito eh. Na-feature ide a bikini open. Ay, madi ah. Diyak samot lang makabasa. Diyak mo't magawidan na ito'y kuyip ko. Ay, madi. Turog di mo na masakol ko.
Dagita ti highlights iti barangay fiesta tayo. Baliwan tayo mamad dagiti sigod ng ipagpabuya tayo tunggal fiesta. Alawan, anyan to nga raw ti may pabuya. Dagitay man agpakpakatawa ti alaan tayo ng agpabuya. Asino nga raw dagiti alaan tayo nga agpabuya. Adan plano ka kasarita. Ngam secret pa ilaan. Adon tulakid di malilaw. Na, apay amalilaw da nga chairman. Di ka nagdamag kagawad. Basta agtalik kayo kanyak. Sa bagay, kunayo nga dapakuluyo, isung agtalag kamin kada kayo chairman. Urayan may no anya dayta. At da sponsor tayo. Ket no anya ti request na. Padayawan tayo. Masurunak mat kinitatang no dadto mananang. No anya aga po, tagilimlimad kitin. Hay, bayaan nyo lata ka din. Nga madaam mo akakonsabos na iti plano may papan iti piyesta. Asino? Ado, ti agbalikbayan kadag iti kabarangayan nga day di abroad. Tanalukayan ti pandemya. Dagi jay ti agi-sponsor nga mo iti piyesta tayaw nga isot palimod na. Kat abangan, no isudan tumot lang ti agpabuya. Wunan niya. Malagi po ni Prido, nga awan ti baka mo abaklagaya mi day. Simbang putan. Ay, wain, malagip ko nanang. Nagbalik bayanan? Ado ti mas daaw iti sabali na langana. Nagparituki ka no? Wen, nabayag basit nga awan dito'y nagbugsutaan. Japan sa tinagapuan na. Nanang, nabayag nga agpaiso sa na nakita dito'y nagbugsutan. Tinaudi adamag kan kwa na kat nagisurusuro iti sala. Nagdance instructor idi dito'y Pilipinas sakbay nag-abroad. Saan aya? Wen, inkakaubigan na kano nga minti kinalaing nang agsala. Nga maawan ti nakadkadlaw abaklamot gayam dayjay. Wen. Malagip ko ni Mang Fredo ang nagbalin ama ng Freda ti awag kan kwanan. Nalukmag edi dayjay ang sexy itan. Wen ta nag-reduce ka no, nag-diet ka no, iso aking mutong. Nag-gym idi. Wen, katpatya kamay sa ni Frida kadagiti ibang ni tatang yo nga agi-sponsor. Anyan, nagswerte dagiti agbuya iti parada no adan to libre a face mask. Una, dahi tamad di kahit sponsor tayo kahit. Isuda ti gastos. Nasken nga minti panaganad, ken panagsakbay. Ta mga no adapay lang na bate. Kararwa. Ay, di pa'y nakapanaw a virus dita kunak kuma. Agasampay? Kasano normwar amin na bumarangay nga agbuya, di rinibaw na face mask daytan sa nga barangayan daytan. Ikat man manumot la daytan kadakwada, manumot la ti fish masing. Talaga nga agpista tayon. Wunmat, ay unay kan kagawad maring. Kasla maibabawi pa ila tinaplano a pista iti kasta asaom. Agsinsos tayo nga rod. Ay syempre, masapol la ma-update tayo, ti kado tayo aminan, ngagnanaad dito'y nagbugsudan. Uno sa pulau, German. Masinsos tintero a bumarangay. Ay sos, adu at trabaho daytan, chairman. Apay, masadot kang agtrabaho. Ay, sana ka masadot, chairman. Nasikor lang amin, hindi pa nagkita. Nakatuka ti tunggal kagawad iti purok. Isu atunggal kagawad, sinsusin na tituka na purok. Nalakalaeng nukas na ti maramid. Sana nasikor kagawad. Ay, sa bagay. Awan narigat no agtrabaho tayo amin. Ay, iwan ba't kit di Husto ka dita, chairman.
agyaman tayo, tain inutin ti panagpukaw ti problema iti pandemya. Baka pag piyesta tayo matlaang. Ay, wen, nadatay nga roden iti normal status. Kitsapay kumatawanan ti agpositibo ka baranggayan tayo. Kun Ay, agtultuloy ka mati papanaw na di a virus kat di agsublin. awan mo't nga tan. Tano panunutan, ado dagiti nagpabakuna, ngam dagiti sulpeng adi nagpabakuna. Ay, di mo ko natikas na bakit. Tano sa dinula di tanti papapanandag iti tao. Di tayo laam mo Ang mga numay sa kadagiti sulpeng adi nagpabakuna kat makasagap iti positive iti COVID. Ay, may waras man na di na oras. Kumaakat awanan ti maakaran na kabaranggayan nga agisang pet. Dayta ti problema. Iso manipod di taging gat piyesta, mamonitor di tunggal porok, tunggal pamilya, mamonitor. Anya? Panangisakit da ito ikadagiti kapurukan. Siyempre, kitain tayo mutlat ti salon at da. Ay katun rumbang laang day talakay. Dagiti launay babakit kan lalakay. Dagita ti kang runan na sulpeng. Isuda ti ad-adda ama monitor. Ta siyempre, nakapsutan ti resistansyada. Nalakadan makapkaptan iti sakit. Di mo kuna adda, lakay. Tayo, kunam ata kamantaditan a senyor. Hey, wen. Ngamsan mo maibilang da tao kadagiti sulpeng. Kan ti kahit ko asawan dita kat dagitay addan iti line of 8 and above. Dagitay babakit kan lalakay una yun. Alawon, bantayan nyo nga rod ida. Masapol nga awan makalibas sa makubed, sakbay ti piyesta tayo dito nagbugsutan. Nay, kaslaim bagamutan na sa nabaling ore addan tumakobay. Basta malpaston ti piyesta. Ay, saan ba ta? Basta, awan kumanday ta ako, bed. Apagisaw, awan tuuna ti problema ti pista. Taapay, tatang. Napalukayanin ti order may papani ti pandemya. Kat adon ti agpispista. Talagamat nga doon ti agpispista, tatang. Kunantupay ni Domeng nga uray awanan ti face mask at mabaling. Wen. Ang dayta ti may saan pang pangruna iti panagpista tayo. May duma tayo kadagiti kabangibang a barangay ngagpista ken nagpista. O, di mayat. Tanay, kasla nakabulas ang abalo dagiti tao ita, kat delikado. Ang mga nukalpasan ti piyesta, kat adun to gaya man ti agkubid. Saan tayo nga amaw? Ang mga daw may makipiesta, kirier pa'y lang iti kubid, kat iso ti agiwaras. Kunampay. Iso precaution lata. Sa nagapot may palubusan ti ay panagpista kahit kampantita yon ay narigatayin. Husto kayo ditahan, tatang. Naskan latta ti pan nakasalaknib ti salon at tayo. Yun. Nay, mayat man titungtungan nyo nga agama. Wananang, may papanman iti piyesta ti pagsarsaritaan ni kan tatang. Unyag paisaw. Talaga nga ag-Christmas tayo amin inton piyesta. Wen, bakit? Kasta ti kayat dagiti sponsor. Panagan nadlat ta kontra COVID ti pangpangruna da. Mayat mo't kit di dayta. Kasla piyesta mo ti face mask ti panagpiyesta tayo. Man ano ko ma. Awan problema di tananang. Mayat kit ni tamaprotektaran tayo. Taamangan no adan to umay makipiesta taga sa bali a lugar a carrier iti COVID. Kat kasanon dagiti makipiyesta at taga sa bali a lugar. Awan face mask da. Addan to mapusga namang kita kadagita. Ad agiwara si ti fishmas. Mayat mo't kit dahi. Ala, sapay ko ma. Tanapintas ka naragsak to ti piyesta tayo.
Ay napintas! At danto makurunaan aray na ang misis nagbugsutan. Asinon tumot nga dayta. Secret pa'y laeng. Ta ultimo siya kitsan ko pa'y lang amuno asino. Na, Dagiti lang sponsor di makamo. Mamuanta ito inton fiesta. Isut kunada. Nakasaganan ti amin para iti panaglukat ti fiesta inton bigat. Wan nga ron, Chairman. Nakitak ti karosa pagluganan ti may parada arena iti piyesta. Ngam Chairman, aging gaita, saan may pailangan mo no asino ti mutya ang maiparada? Kang ronaan ti amin. Asino matdagi ti agi sponsor iti piyesta? Asino tinaggapuan ti amin ang nagastos kadagi ti naisagana? Secret pa ilaang ti amin, Chairman. Wen, takasta ti kayat dagiti sponsor. Anya dayta, hagpiesta tayon ngam sikreto pa ila ti amin. Sa bagay, mayat-mat, saan tayo unay ang naturturan dita? Di ka nagreklamo kagawad maring. Ay saan ang agrik-reklamo? Mas daawak lang amin. Ngam, okay lang mat kanya. Una, aguray tayo latan aging gat-bigat. Wen, aging ga inton bigat. naibagman, tama kiragup ka kada kami dito'y karidad. Oh yeah, tamamis kayo mat amin akabaranggayak. Nabayagak iti Canada, ket italaan nagbalik bayanak. Ket sexy ak ini, mas sexy ak manitan. Sexy bulati ak agpaisong, at damat kay kamakunkuna. Anya ngay akay dayta, mami karidad. Ay, maamuan yun to intong bigat. Secret pa lang da ito. I just want everybody to laugh. Laugh. Kakatawa kami tao. Anyan tungay ti katawaan may karidad. Ay, secret nga rod. Talaga. Amin lakit din na may papaniti piyesta. Secret. That's the highlights. Secret. Na. Nalaboy. Secret amin. Bagan to ti maturaw agpadaan iti secret. Ikot maturog kayo Tama nga nagtutuglap kay taon. Saan nyo ma-enjoy ti piyesta? Malagip ko gayam. Saan kayo akas ita iti kaseksi kan kalailo ang makisarsarita iti sakbay ang nagbalik bayan kayo. Dumidisnog kayo iday. Oh my! Sikreto data. At da dito'y muscle ko. Na. Secret man Yeah! All secret. Okay. See you all tomorrow. Panawan kayong dito'y sangot store. Agkikita tayo ton inton parade no bigat. Bye! Nay. Dakkel pinagpaliwan na nanang. Babae mo't itan. Awanan ti pakadlawan asigod alakyan wen na tumboy. Kasta ti tao. Aglupos mo't Siyempre, napan eja abroad. Bimaknag, so naglupos mo't ultimo langanan Sa bagay. Angam na itungtungtan dito'y Rosa. Karaman tamutin kadagit ibagbaga na amaritis dito'y nagbugsutan. Agawitan. Rosa, tigayam sponsor iti piyesta isumutlaan ti Rina. Oh? Ay, ala, sumungad ang ti karosa. Datayo ti kao na makakita iti Reyna. Datayo di ti masungad. Sino nga ta ti Reyna? Ay, unay kat gaminin ni Chairman. Iramraman na tayo sorpresaan.
Ay, hun nga ron, kagawad maring. Da kamin tubay kan Rosa kat saan mi nga mo no asinaw. Saan abale? Nay, aday tanti ka, Rosa. Makita tayo no asino timot siya tinagbugsutan. Rosa, ayan ni Dumeng. Nay, kunak no nagkuyog kayo nga imay dito sumungadan ti ka, Rosa. Pinaunak nga men, tada pa inaramid ko itay. Pirmi pagwapo na. Kunak na imay pa dito ahenyo kananang ya. Kahit napanan nga ni Dume nga, Ang mga no at dama ditan nga agboy-boya. aniyan? Ni. Ah, Kita nyo dagiti nakalugan iti ka, Rosa. na, Ay, mami, karidad. Iso di naka-corona akas laari. Tumboy talaga. oh no! Kitaan niyo, Ate Reyna! Kitaan niyo! Ni Dumeng. Ay, Klaray na. awan ti amok nita. Gustan. Ti amok at isutiking san arena. Ah. Ay, oh no. Rosa, ingka paulugan ti asawam. Si Kanti Agrena. Anya? Ay, manjak tata. Gusang! Anya da ito yung inararami dyan? Hey, Dumeng! Humulog ka rin sa karusa! Ni Rosa langan, ti Agrena! Minsan, dayo pilitan nga grena ni Rosa. Ninanang langan, imbis ni Rosa. Oy, Kailangan. Dumeng. Uy, Ha? apay. Anya di bagbagam? Asino ti mang pilit kanyak nga agray na? Ay, Kan, apay ako naman nila ang nanang. awan. Tagainap ko na dyan. Ay, awan mo, Dumeng. Nakaturog ka, nakatugaw. Ay na, tuglapking ka talagan. Domi, mabali namin. Dom, hinahagpanatang matan ni Patane. Inak ipa-check up. Una, narigrigat no kumaro. Ayan tay bakpaknan. Kitam ni talikod tirikap ti kusina. Ay, kaasi ka mat, Patane. Sana pali, ipa-check up kan. Ops, oy, ay, ay. Magtuka mo tan, Patane. Ay, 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 agsubli ka. Naggasat lakit din na taapusa. Agsubli ka. Ay na, nakita mo na ito'y bakpak ka pangikargakan ka. Nagbutang kan. Ay, Patane, umay kan ipa-check up ka, Tane. Nay, ay na, napankalagat nga rodan di ka tuk-tuk ti ka, bini. Amumot na taapusa amay bakpak manan. Ay na, ay Tom, tulungan nakman na mga ayukin ni Patane. Diyak mo't masitganan. Anya? Ay, di manan tayo kunak. May turbulat na tao. Naamumat kan, ang mga nusikat ti makapasid kan kwa na. Di mo pala kami ipakpakita na tabakpak na Amunan at na may pisok dita. Iso ngay madayaw. Ay, wala niya. Amunan, ano makita na abit-bit mo na ita. Kat ipisok mo dita. Kat ipan mo iti veterinaryan. Tamo na nga takot ma-injeksyonan manan. Kabutang na ti-injeksyon ka. Siya kaun, ti makamo ang mga yabkan ko na. Sige nga. Yata yung palang na tabakpak na. Wan, sige. Ala at tibag ko iji kwarto. Patani! Umay kamanganan! Prito abang ustisidam! Salbag tapusan. Kit-kitaan naklang. Alan patanay, bumaba ka ni tatuktok ti kabinet, tikkan kay ti kanam. Agsida kay ti nga bukala prito abangos. Basta agtungpal ka kanyak, patanay. Sige dong. Itagbukin ko ng jimpo ito kabangos idinabe Salbag. Babawi ko na nang nyalilaw ti bangos.
isuman ti agsidahan. Tsaklata may waksi iti panunot ko di pusa ni Rosa. Ti ammo ni Rosa kat maayo akmeten iti pusa. Jakla kaya ta pagrikyaran mi manain. Isa akampay edi. Magusto akmeten na tarakain. Ay. Istorbo kanyak na ita pusa. Isupe pagtaktakan ti agipak ni kada iti warana dito nagtibalay. Mayata hindi ko kuluban na nita idana adikudso nakasla kulloong. Agasam na ita pagkasgastusan ni Rosa. Pasida ginatang iti online ti usar na. Nanginalakit nila ita. Ay, makatugtog lipak mo na. Idintutawan pa yung nairugik asuratan. Takasanaw. Nanaktak man ngaminan na ita pusa ni Rosa. Kuting samod na ita na balko ti titwalya di tasulay. Wan, kaasimat ta malamen. So, abinalkod ko, kalpasan ti panangpakan ko kunkwana. So, amay hatin ti kukuluban na dita. Nagkapon na ita kuting. Naisina nga ta iti inana kat nayaw awan. Nakitak man ti tayo tiri daw ti kusina. Kat tinampon mo. Inampong, Kaslakastan atan ay. Kung namadlan ubing dita na pinaturog mo. maasyanak nga raw. Nayaw awan nga ta dayta, wano intaw-taw nga ta ti amo na. So atarak ni kon. Padakkilik dayta ako teng, takasukat day di pusa ka nagpukaw. Isuwa. Apay nga agisum kay tibang banger. Ako ang mga nuaddan tumang sutilking kay tidayta. Anyaga po asutilundak mo. Awan pa ya po ko ta. Ah. Kita mga nuaddan tumang ibaga, anasay-saya at kumanuubing ti ampunam impis akuting. Di ka mabot gustay. Masuron ni Rosa na mga ganita nga ibagbagam. Basel ko nga rod nawan pa anak ko kunanan tumanang. Nakadkadlaw asaan kayo ang makapagkinaawatan kininanang edi tinarakin na ako ting tatang. Nanya kat tinakapampanunutan na anangampon iti daya. Simangbay ka no ijiri daw ti kusina yo. Nakuteran, ken kasta unay ti kutong na. Pinakpakan na. Isumay nakaungaran. Wen, mayat mat kiti maris na atapul kadats. Swerte kanukat ti pul kadats. Matlagayam. Ang mo yun asawan ti kastay din to sigod a piloso po kayo. Nang nangagkulaing kat agpaisun sa. Pagkunaan nyo may, Kita man ni bakit dali na nakadalo ti pamahiin wino inaanggad a pamati na. Kasla sana mawawanan iti kwarta. aya. Bakit abalasang dayjay? Ngam adaampun na. Kat aday di abroad di ampun na. Bali tinalikodan na kano at ni bakit dalin. Tadi naman lakano patuludan mat iti birok na ijay. Dayta nga road. Awan mang suportar ken kwa na. Ngem, makita metlat ta asan nga grigrigat. Agpinpensyon mat, retirado a maestra. Oray pay. Ado ti pamati dayjay a pamati idi ugma. Ket swertin sang agpaysa. Wan, tuladin nyo mat Tabarang agswerte kayo mat.
Saan mo't adakas ti agtulad, tata? Ay, unmet. Saan mo't anas ka natuladen? Basta mamati tayo lang, met, no, daduma. Hehehe. Ay, salbaga. Disturbo talaga na itapos Manipod kuting aging kay tatadakil mo't basitin. Perhuiso la ka na yan. Rumidipak la kumasakbay mapanak iti barangay hall ng... Yan. Nita, masidaglakit nga rudeng. Salbag da ito yapusan. Apay mabising ka manay. Nalipatan na ka man na pinakandya amam. Hindi talamang mga tararamidam. Mas naglakit nga rudeng. Mabising nga ta. Mga dinak malasar dengan areng-rengan nujak pakanen. Mabitlang, makore ka. Ada espesyal kan deti apusa. Tanangin ni na pa iti kilo nang tibakasakan kan datao. Oh, deta. Umay ka, kang kay ti ka visit ka. Basta di nakton reng-rengan, tarumidir bakbait. Weng! Oh, mangan kan, kaasi ka ba't? Kasta, di kan ang yaw kat maisturbo ni Ari Kusting. Ong tanakan tumanin. Day, mangan manen tapusam. Kano pinakangkoy kayan? Di na kinantinted mo. Ah, Ha! Loko ka alaklaka yan. ne, apay. Di na kaya jinted ko ato yaw. Si kamamot ti agalono si Titoyo anak apgad. Pinatitidam sa apay iti pates. Adda mo to'y saan ta naibos nga adobo akarnit manok. Iso ko ba atin tidmaw? Anyan. Katno si dakto kumaday ta. Oo. Kasta unay ti panang mulagat mo. Mga nuyimot mo pa, itaplano mo apangarabian. Saan mo ta? Dakto pa'y amo nga dagam ti data nga adobo. Sa pagkapusa, agsuka nakakanyak. Dandani minalamot ng agturo. Makapasulit tirumor no kastoyan. Dahita ka ditiga po na amasadot ka nga umay ag-duty no daduma kagawad lalpuot. Ne, ay saan mo't Sika talaga. Kanayon nakla barbara. Ay, saan mat? Ang sa bagay, pudno ti kunam. Makapasulit ti rumwar no agtudtudo. Nangaruna no awan mausar. May sapay dayta. Di matlag purchase ni treasurer iti supply tayo. Ay, nagsadot matamay sa honorarium lat amuna nga udungan. Kun, reimbursement ko nam Kumo, paggudgudwaan dan sa akin ni chairman di maisubsubli agastos no adda bayanihan. Anya? Nagkuna iti dayta? Siya, Sa bagay, adan samat listaan dagiti agkakaot iti bulsada no adda bayanihan. May subli dagi jay. Tsak pa'y nakita mo ta nagkaot ka iti bulsa. Tadimon sa ugali ti agibulbul sa iti pitakam no may ka dito'y barangay hall. Ken, no makipagbayanihan ka. anya, Kwarta mga min ni chairman ti magasgastos. Pasaray agkautmat ni ti Soriro. Iso adagi jay ti may resibo a may suble no ag-reimburse ka dagiti resibo. ulag. Ha? Sumril kan dito'y barangay ho. Ala! Ay, nagatindog! Patayan mo na! Awan pang patay ko. Sika na. Ni, diretso na iti sirok ti steel cabinet. Ala! Ay, awanan! Saan mo na basta makita dita? Ay sus,
Kasanon, no saan na pumanaw kat agkuluni kundita. Ay, kat ginasatanan na. Tukawan ng tulatan, titukawan na kada tayo, no saan na pumanaw. Anya, Katuan, awan mabalin tayo, no saan tayo amaparwar katagbalay ditan. Sana bale? Uray kat saan mat uyong dayjay nga ulag. Ulag balay la dayjay. ay sus, uray pa'y anyat kita nga ulag. Ulag tulat ka, kagawad. Tumukaw Anyakan sa takrot ka maagayam. Ay, sana katakraw. Ay, takrot ka. Dakkel ka nga dayong am dayjay nga ulag, kabutang muki din. Siyempre ulag day jayan. Ay, santa na mauray arumwarday ta. Iso at duruduram di ta simrekan na itay. Ay sus, ay sana. Tukawan naktupay. Ay, sikan di mang durudor no kayat mo. Ay, agyaman akta nagsardengan ti bumayakabak atuto. Kunaklano aging katrabien. Anyat kukuam di taabay ti tawaya. Kapigsat todo itay, andakan dita. Binoy-buyak ti bayakabak. Agasem ta urela umasok ti daga pag diswan ti tuto. Masapan sa ti matutudo ita. Kalgaw pa'y lang ko ma. Minalam mo ti todo nan. Aladan ta din sumipket. Eri ka po na tatawan. Lakay. Ah, Adda agargaro iti ampir ti kabite. ah, Ulag. Ay, saan la abay baysa? Kita ba? nagbayakabak nga bin. Iswa nadugsak na kita iti abot na. Nalayos na nga ta. Inka patayan. Sos! Sumibngat. Nari ka ta makita idan. Tukawan dakto bay lakid dik. Bay amlat tangarod da kita nga ulag. Ay, Katwan. Gagangay nga grorda kita no pa nagtutudon. Numalayos ta abot da. Sanda mo tamangan ano da kita kahit no saan tayo asaktan nida. Na, simursurot ba ng kanyak ni tapusan ni Sufeng? Hoy, agram ka na surot-surot Apaya simurot ka ba ng kanyak? Awan may pakan kuking ka rito'y. Ni kagawad siya no ti duty itang ay, diyak lanam naman na makasapa nga umay. Anay, naglukot di nag-duty di kalman. Apay nga kaiwara na kita Nay. Kaiwara mo ito na kita full drasigo na nakasalansan iti steel cabinet. Apay ay. Naimbagabi ka. Naimbagabi. Susapo may kan gustilo di ka pampanawan ti kararuam. Ay di, kwa, kastama tadeng. Nagsabakan. Mangala ako maiti barangay clearance. Aga-playak ngamin iti trabaho. Kastaya. Mabit lang tayo simpak man pa'y dagito. Kasang-sangpit ko ngamin sa awan pa'y tayo sekretarya. Ay, agtugawag ka di pa lang, Chairman? Kasi kaanong taktakder ka? Ate, uwan. Ay, naligat mo ano nakatakder ka akas la security guard. Aging kat sumangpot tayo sekretarya. Ay, mabalin nila tamot. Kababain mo ta. Ang mga nuwag masal da kita simbab sa bunga dayagurong mo. Ay. Ani, Chairman? Kita nagayam na kitigurong ko. Ay, hindi maiwasan eh. Ay, joke lang. Okay lang, man. Kay kayat ko nga minti agpek-pek short no kastoy ay bigbigat agwat-wata. Kagap-gapo ka nag-jogging. Ay, sumadlagaya maapo na yan. Uy, nagkit matapo sayon. Nagsingputan na nakatugaw latan di tarabaw ti steel cabinet ade agariwawa. Ay, Mingming! Mingming! Ay, siya na, Mingming tinagan na. Okra, tinagan na. Ay, okra!
Yun ni kanagan ti pusa. Ay, okra! Okra! Dahil sinubatan na ka. Ala, nag-cute! Mabit lang Dati awag ni Sufeng. Paingat hello, bakit? Apay mailiw kan? Simurot ka dita ni Okra. Wan. Kunak no mahiliw kan, ni ukramot gayam. Wan, bugbugawag. Pagaw-awi da, di mo't agkote ni tinagpwistuan na atok-tok ti cell cabinet. May amlat nga ron dita, tatagasak. Ipan ko iya veterinary clinic. Ay, nasaysayat pa'y. Ang mga no agarami diti milagro nga agati buor diti opisina. Ay, ada yung arabidan na dita, tatanakam ni Okra. Ano dagsun ti daram dita pusa kaya, Agusteng? Ay, kwang amin. Wun. Sana bali tatagasak ditan, inakpakapon. Bye. Bye. At, apaw, pakapon. Makaguran samot ni Nana Suping. San? Dagasin na laday tapusan na, tama pa na kano pakapon. Kalakyan gayam. Wow! No tao kumagat pogi. Nasingpot mo't kididay tapusa. Mabayag sapay mata sumangbot na sekretary. Agawid ak lang tayo nakagrubwatan. Dagasik tulangan ti barangay clearance apapaaramid ko, chairman. Isi kalata alay bati marudan ta si Dulam. Tapno maarami dadago sa ino dan tayo sekretarya. Ay, uon, chairman. Dagasik ton. Tatang, naggapon day tang aso. Kaasog mo ta. Ginatang ko kin Richard. Ne, kaya't yung asawan. Gapot adapusan ni Nanang. Gimatang kayo matan, iti aso yon. Siyempre. Tapno patas. Kagura na ti taol ide ni rambutan. Iso nga ita, gimatang akon at ikasukat ng agtaol. Dakulan day ta. Ang mga no di na kayo mairwam nga amo na. Sakmalon na kayo. Saan? Nasurwan da ito eh. Nalakang isuro ti aso kung nagiging matangak. Taul at taon. Nauyong sa. Ay gagangay ang agtaol ta aso nga raw. Ay gagangay na ta. Damo na ka makita. Intungkwan. Umanay daytan at pagrekyara nyo kininanang. Ay kasan mo ta na. Tapatas kami nga rudain. Wala po sa na damatasaw. Oh, diawan matew. Salbag day tapusan ta simurot man kanya ko nayak nadnadlawin. Sa pay pagayat na di tayo ti steel cabinet. Nyakit din na yan. Kunak tumat nga daman dito yan ni Okra. Ay, Wayne. Intugot ko ti asok. Tapno sana na sumursurot tapo samti kunak. Ngam simurot matlat ta. Ay. Gilo! Ay, gilo! Ay, ulig! Aha. Kinamat na ti ulag. Ne. Dita, sakit-sakit na matlatan. Ay, sakit. Ni, kamatin na no ako tayo. Ni. Kaslapos ni. Buya, anya nga'y gusteng. No di nakasinurot ni Okra ang mga natukawan na kanday tanga ulan. Ita. Wan nga raw. Anya nga'y. Anyangay, Supeng. Anyag makunab gusteng. Natayan ti ulag. Ha. Napatay ni Okra. Anya nga'y ti makunam di tapusak ita. Gusteng. Adiwaw. Utang ko tibiyag ko kinkwana. Pagtaulan day ta asom. Imbag ta nakakawa, tano saan kumagat lakit din day ta. Natural ako magat aso. Ay, saan? Isursurok day ta. Nasingpot day ta aso kakas kanyak. Netan, gusto na may ayaw na kita nabiyag. Sikbabon na kayo, Taisaw. Ha?
Wonder kat mo't ginatagtagainap ka. Ne, amangan no ni patane apusan ni Rosa na chay. Angam, ada yung iso. Kat no bobo kat ni patane kat. Domi, mabali namin. Ado ti awan ng trabaho ita panawin. Ngam, ado mo ti hiring. Apa nga ta? Ado pala awan trabaho da. Saan da nga ta qualified karang ti may of offer trabaho? Wano, talaga salut da. Saan sakit di ang makauti pampanunutam kagawad Dumeng? Nay, anya sana makauti bagbagam kagawad sinyang. Naunag ti pampanunutam ti kayat ko asawan. Saan mo tunay? Pampanunutak man lang. Ado, ti awan trabaho da ita. Ay, agpaiso da ita kagawad Dumeng. Epekto pa lang ata ti pandemic. Mabali. At damot dagitay awan trabaho da, gaputas sadot da. Uwin no saan? Napili da iti trabaho? Uwan nga ta. Kan nadamo dagitay naruamon iti libre. Kasi ti kumadagitay agur-uray pala iti ayuda. Ay, grabe mo, no dapay la agur-uray iti ayuda aging gaita. Ada, dagitay magnamnama iti ayuda kas kada karkari. Sado, dagitay mangnamnamalatan iti libre. Agpaiso rin ta. Ay, Kagawad, makaturturog kan sama. uwan nga raw. Nakipagtanodak ngamin iti rabi eh. Napuyatanak. Kastaya, ngalakating kapay maturog ah. Kuma, oreket, anda kamutin nga officer of the day. Ay uwan, siya kunti makaamo ditoy. Nabilin nakmatan ni chairman ni Di Kalma. Okay, good. Responsible ka kagawad. Ipakat mo itan, ti kinaresponsablem. Uwan mo't ah. Sa anak akas kadagiti daduma akapada akagawad, amasadot da nga agmalam dito'y barangay hall. Uy, agan anos tayo agserbi. At gantulat tamot binipisyo, magungguna tayo. Anya kumamot a benepisyo, winugungguna kagawad. Ano nagiti naayat at tumultulong? Ano nagiti simumulagat, asa na maturog ka makakita iti mararamidan tayo. Dagijay ito, ti manggunguna ka na tayo. Isa, saan ka ngaglanglangan iti dutim iti barangay hall, tapos magunggunaan kan tao. Bulaw mo daytan kagawad dumen. Uray din ak bulawan. Ag duty ak matlata. Anis na ito ya kagawad. Ay la. May waks iti nagsarsaritaan mi kani kagawad sinya. Sakbaya pinanawa kay di barangay hall. Kunak no mabulaw ko. Nakarit namot gaya. Agama. Ala. Pera bulaw. Andan to magunguna na iti amin na nasisingpit. Na iti napudno iti trabaho da. Na iti napudno kan mangtungpal kadang iti sauda saan da nga kari iti itayab lang ti kali. Kasapat kadang iti agtrabaho nga ada security of tenure da makon ko na. Ada maawad da benepisyo no agritiro da. Ken oray saan da pa yung agritiro no natay da sakbay ti panagritiro da. Adal ta benepisyo da. Yan. Tinton asawa da ti agawad. Agam nagiti nga sa barangay officials.
Anya nga tamat a benepisyo. Ti may pay ka na kuwala. Ay, umayan dirita ba. Pag inanagman pa na iti mata. Ay, Lakay, may di Crisanta nga asaw di soldado aputot day di kuros. Dedikuro sa putot ni kakadukot. Uy, adapay sa bali aputot na kat may samot ti anak day ti day di bakit na. Day jay a Crisanta ti asawa jay soldado nga apu ko ni kakadukot. Uray asino di na krisanta. Apay aya, hanya timbaganakin ka. Awan mo tinapatag-unay iso amas dawak. Kaslay may nalain chismis mo di soldado nga asawa na. Anya? Wan, imay naklatinong tungtungan, ngam nadlaw ko. Addan sa pakariribukan na. Isu apat check nga umasidag to iti barangay dayjay. Umay to nga taagdawat iti ayuda, wano anya ditan. Ha? Anya? No, adda ayuda madawat na. Abangan mo't no, agtay-timing na dayjay nga umutang kumakanyak, ngam dinak na timingan. Ay. Isu apat check. Ranaan na kanto iti barangay hall. Ampang di asawa ti apu ko kasuldadaw. Nay, apaya kastati ko na yung apong dukot. Una, tayo bagbaga na kit din nasaan na ngay ayatan di apu ko. Anya, Naging tutulong aklay di damo ang makita apanangyam ammo ti apu ko. Nabate at tulungak. kasta? Wen, iso ang pagsawan naklatay di maday nga oray si sasagwa. Tati amuna kat saan ko amang manggag. Kasano na ita? Apaya nakiasawa iti apu ko yo, no dinagayam ay ayatay. Nakiasawa tapno isunto ka no ti mga la iti binipiso di apok no matay di paggugubatan. Anya, ay naglukaw no kasta. Wait, nangag ko na itangay baga na iti gayam na si marungkar dito'y balay. Nagdakas kat gayaman, tinasawa ti apu ko yo. Sadot pa ya. Awan pa mo't anak na ng aw-awirin na. Erumbang kumasumapol mo't iti panggadan na. Tapno makatulog. Agsen senyorita kitday. Kabalayan samad lagi jay kakabsat na, karaman jay inana. May sapay dayta. Mangirarik da iti bagas kada karne masidsida dagijay ay naglalaing da abangan. Kasta gayam. Kasano ti panagbibiyag da nga, inaawan gayam panggadan da jay Crisanta. Jay sweldo ati apukaw ngay patpatulod na. Iso ti pagbibiyag da. Anyan ti kasta. Imbis asyak ti mayranod iti sweldo jay apukaw. Saan na? Tapulos mo't nga awan pa kay ranoda. Idinto ta syak ti nang paadal kinkwana. Wala niya. Da ipayback di apu ko yung kadakayaw. Kuma, yung saan kon ngalmanay, lakaya ko, umadayan ti pensyon ko apagbyag ko. Kahit mo asawan Crisanta, natayan nila ngay mo. Ay sigurado daytan Taging gay takot sanda pa yan nasarakan. Pinatay nga tan dagiti ano panda ka busor ti gobyerno. Anya? Nagsasaw ka. Kaslawan laladingi, tami ti panagpukaw ti asawam. Kastoy siguro no saan unay nga ay ayatan tinakiasawaan. Kaslaawan anya man na nga uray matayan.
Iya? Ay, ala, tila may bagbagakan kan, Rosa. Di mo na ko masasawan iti sa bali at nakababain. Mabalen. Si kalat pangibaga akiti na ito. Anya na ita. Ti imbaga ni Crisanta may papan ije missing nga asawa na. Kung nga pweso. Awan sapal at damag may papaniti na dyan. Talagang awan pay. Iso nga impilang na anatayin. Kat amam. Asikasun na kanun dagiti papeles a kasapulan para iti panag-claim na iti benepisyo. Ano yan? Mabalin ayamat tag-claim na awan tinatalga da pamanagnak. Anatayan ti may sa tao. Diyak man amo no niya ti aramidan na. Basta ag-claim ka nun. Ay, ada tao. Kagawad Dumeng, umayak man. Nimot Crisanta na ita. Wen, naklukatan ti daw. Apo, umayak man kagawad. Mabit lang! Umayan! No niya ti ibagaam Crisanta, nilatan Rosa ti pangibagaam. Tanay, at daawag ni Chairman. Nasken kano amapana ko ni barangay hall. At kano magbirbiro kanyak. Ay, sika kumati ka sa o. Ibagak tulatakan kuanan Crisanta. Sige daw, mapangkalatan. Sige, mapanakpay. Ay, sayang. Ni kagawad ti kayat ko akasaw may papaniti da ito. No talaga nga iso ti gagaram, mapankamat nga roda ni di barangay hall. Imbagman tadda kayo mat dito'y sango ti store, ama. Tadikat, adda kayo la ija balayo. Wait, makasikurmait no di rumwar na tao. Uray kat napaksyat sa amutan ti COVID. Sapay la kumaat, akasta. Kinkwa. Kunak no dito'y titinurong di asawa ti mapukpukaw pa'y laing nga pukok. Ang awan magkayam di tao'y. Ni Crisanta? Why, nakitam ka day. Imay ije balay. Gaputa di na nakasarita ni Dumeng. Sinurot na ije barangay hall. Asaus, mangibabain day jay anay kamkamag. Apay ama? Amam na niya't ibaganakin kagawad Dumeng. Anya, ama? Umutang! Anya? Wine, agsapsapul manayin iti umutangan na. Taas ikasunan ti claim na ija ibagbagana anatayin nga apaw. Na, malading itanak man launay. Tasaan ko apat kay na natayin jay apaw. Agam, ipilit na kitan anatay ka nung. Anya? Ay, nagsakit apang panunutay. At ti mismo nga asawa ti apu ko. Kaslamarag sakan iti ipapatay di apaw. Ay, agparparik na kanya kasi bibiyag pay. Saan pa'y anatay di apu ko, Rosa? Ay na, naladaw kamot adimtang Crisanta. Kapampanaw launay da chairman kan kagawad Dumeng. Unay matamalas kun kagawad. Nadanon ko ni kagawad Dumeng ija balay na. Ngam apag iso apumanaw. Sinurot ko dito ita iso ti kayat ko akasarita. Ngam, jak manan naabutan. Malas mo talaga. Agsubli ka laangan intod bigat. Ay, jak sa may pabigatan. Iso nga agsubliak ija balay da. Taurayak lang na sumangpet. Ay sus, madi ah.
Maisturbo mo't ni Rosa iti trabaho na numapan ka aguray ijay balayda Sandak nga minasardengan dagiti saan a makaaw-awat iti palawag ko. Palawag mo nga. Kan asino, dagiti di makaaw-awa. Ko ha? Basta. Amo, ba't kita di mo may baga kanya? Sige, makaammo ka. Basta di ka mapanijay balayda kagawad dumain. Ipabigat mo dayta. Inaknak mamatan ni Rosa kagawad. Ibagbagak laeng ti mabalin apakapabainam, Crisanta. Nasingpet ni Rosa. Di nantulakit di ibaga ang manaktakak iti trabaho na. Ama ka no pag meriendaan naktupay kit di Anya? Umutang ka manain. Di ka pa'y nakabaybayan. Tsak malipatan di utang ko, chairman. Talaga lang amin nga awan gastusek tapno makakwarta akmatan. Kasano dayta? Umutang ka ti gastusam tapno makakwarta ka. Wan, chairman. Pirmi arigat kon nga agbibiyag. Gapot agsisipula listahan ti utang ko. Ngam di kay madanagan. Natayan di asawa ka soldado. Dakkel ti maalak a benepisyo. Anya? Aduntun ti kwartak no may claim ko di benepisyo ti asawak. Mabayadak to aminan nga utang ko. Karaman ti utang ita kada kayo. Apay, natay na yan nila kay ma. Natay nga tadi da pa'y magkano nasarakan. Missing in action kano di asawa ka soldado. Kuna di opisyal na. Anya? Missing pa lang di asawam. Saan pa ya kumpirmado anatayan iti gubatan ng yut utang mount ti benepisyo na. Natay lakit di day jayan. Tayot utang ko na, Chairman. Mayawawan sa amatan. Promise. Payadak adagos apaman a may release ti benepisyo day dilakay ko. Asas, makaalyaw datang aramide mo. Yotang mo kit Awan pulos den. makani di balay min, Chairman. Sakit. Talagang sana ko napautangan ni Banay. Tas ang awuywuyan ka nung tikatiddog tilistaak. Uray ni bakit sakka. Inong tanak paikit din, idi umutang ako mamanan. Kasta. Wan, Chairman, iso pautangan na kun Kaasyan na kumamat. Matay kami ni Tibisin, no di nakaasyan ita. Ay, Pautangan da kun, tay nakgumatang iti bagas ija ilay. Ngam no di dak pautangan. Basol yun, namatay kami iti Bisin. what? Agure ka. Kit no 2,000 ka no matinutang mo kinisufing iti kalman. Naibusan? Mamin ano matla tumayab ti 2,000, Chairman. Anya? Alakit din Chairman. Uray, tano mangabak kay to asang gunyan at aduntuman ti kwartayon. Anya? Bayadak adagos. No may claim ko ti benepisyo di soldado nga asawak. Yututang mo ti benepisyo ti asawam. Idinto ta di mo pa'y amo no natayin wino si bibiyag pa'y. Kapilitanan gapot kinarigat ti kasasaad me. Sige. Nayunak kinutang mo kan suping. Ngam na'y bayadan to Un ka di Di mo pa utangan, Chairman! Ay. Sumragapaw! Salbag ka. Si bibiyagak pailangan. Iyot utang mo ti benepisyo. Ay, no. Uy ka. Inako ka tapno mabayadam dagiti utang mo. Nalpas. Basta na kaya. Basta. Ay. Madi. No, mamagusto. Nayan na tao. Dumi. Mapali namin. Don,
Masapa kami kanana nga mapanidya po ni Raria. Ita nga min titabon dyan nakamasayag. Aya, di mo may kadwalang aldaw na ita. Bun, ngamtangay awan ka no mati urayan dan. Itabon dan. Sakat, agganat ka no nga minan nga agawid dagi dyan nagkapo iti sa bali nga ili. Alakit, wala. Dahil dyan ka di, tayo dandan ni Agnobentan, titawan na. Wan, iso apasig matan a senyor dagiti agbambantay. Sige dong, mapaan ako. Ura isoblimpay laang titurog mo tanay. Nairamraman ka matan na ng kasapsapa, nagreeng. Sige, mapaan ako. Sige, ingat. Ay na, napanan ni Rosa. Amo nalatan. Ure di na imbaga. Talaga mo na sublit ti maturog. Dito yan sa pa... na imbaga. Natural death di papatay na dyan senior citizen. May tabo nita. Sana nag-positivity COVID. Nakas ka nagitila duma amat matay a senyor. Talaga napigsa ti resistansya na iti senyor. Napaot ti piyagda. Sa kasalaw. Nasalsalun at dansapay kit din. Ngam nagitag kapanluag. Kapilita na kastana. Kasanaya kat ipang pangarunan samat ngaminan ti gobyerno. Ti panakaayawan ng iti senyor. Kas kada PWD. So na yan. Mapaatin dog ti biyag ng iti senyor. Nabati ni Doming to cellphone na. Ano nga tayo ti ibaga dahi ti umawawag? Hello? Hello. Rigatay asawa ni Omeg. Ala, sino nga tatay to yan? Hello? Sino dahi to'y? Salot ka. Sumbatan nakpay sa kantumat agdamag. Ay sus. San abaling nga agangkit? San lakit di nga agtibi? Uno agkupit? Sino kayo kadi? Si Kati asawa ni Uming ko na. Number na to'y inawaka. Babae ka mag-asim mong bat. Sino ka aya? Si kakalit ay putot nila kayo stay nga katugangan ni Umeng. Sumbat! Sino kayo ayata? Ang sao ka itilimpyaw. Wan! Wala po. Siyak ni Rosa, kayab ka, Portugal, nga asawa ni Domingo Portugal, amanugang ni Gustilo, kayab ka, ikulipagpag. Sino kayo kade? Salot ka? Bayag mo na sumumbat. Siyak matiapong yo iti tumang ani bubod. According to information. Bubod? Naka-English pa ya. According to information, kunanan sa. Hoy!
Agsaukan amukan. Si katay asawa ti paboritong apukok iti tumang. Di ka magdanagan. Sa anak nga gubay. Ang kitla na ito'y. Ay, kasta ka de. Apong ni Tuming, iti tumang da ito imawag. Ada ka di pa'y si Bibiyag nga apong na. Hello. Si bibiyag ka pa'y? Ay, sus, apo. Ay, uwan! Agang-agang sakpay. Ay, tila maisungsumbat kon. Angam, akpay suka di nga apong na kayo ni Duming, iti tumang? Yes. According to information. Salud ka. Anyat nagan mo itayan aya. Isyak ni Rosa, apong. Salud. Lukat ang marod tiri daw yun Ada akong dito'y sango ti balayaw. Anya? Pastrakan na kong Ay, uwan, umaya ko na pong, umayan. Jesus, may sursurot akon. Ay na, sapay ko matagpay so nga apong ni Duming dayta. Saan kat abudol-budol? Pudno kayam kompleto ti alikaman yaw. Sak talaga ti apong maun. Nagtugaw kayo apong bubod. Idisoyo pala na itatampong asinusoon niyo. Uwan man. Ang pangmet ni bakat mo arusa. Di naman la ibaga nga ay disokto'y tampong ko. Anya? Nauray ko pa'y asikat ti mangibaga. Agday ta. Mabiit laang. Awatam day taoy. Anya na ti apong? Basa no amom ti agbasa. Sertifikasyon day ta. Asya ket amang day inang day inam ani pilita nga asawa day amam ani pindo ko. Apa? Dandaning santima di apug aw ko. Pagsasawan naktupay lang amay. Basta amdaytan Ay, pasensya nakla ko man apong. Basa muna Nay, awan COVID ko Promise. Ada sertifikasyon ko dita. Oo na pong, basa akon. Anya apaw. Mamati kayon iti asawam nga apong nak iti tumang. Wala na pong. Dagulit talaga. Ay, agyaman nak apaw. Makaang sakon iti nalukay. Uray numabalin asilwanan tasungom. Anyan na ito alakay. My favorite apaw. Maarakop ka matlaang. Jesus, inipungol na kun. Ala, maawatak no kastadi ka makaumay ita di opisina kagawad domeng. Asikaswem dita simbang bay nga apong mo iti tumeng. Sige, bye.
Itala amaam mo. Nga dapay la si bibiyag nga apong iti tumang ni Dumeng kat amaam mo nakpayunay. No di naklam amo day jay, ay sa anak ko maamamatay. At inasayaat, dumagasa kay di balay da inton malam. Kaya't ko makita da di alakay. Akuri ka. Anya di imbaga ni Duming anagan da di ngapong na. Lakay bubod ka no. Ang mga naman nagbubod. Apo. Ini bagbaga kon. Adda nga tamot kasta anagan aya. Mas daawag dong. Apong mo kati at talaga ni apong bubot. Kwa, kompleto mo ti certification na. Manipod ijay lugar niya ka sa bawilan. Uray kumpleto. No di mo mat malagip nga daapong mo nga agnagan iti bubot. Una ya. Panunutom anainpag Nasidsidap kit din ti lagip day ta nga apong mo iti tumang ngam sika. Malagip na ka? Ngam di mo malagip. Wani nga ron. Pampanunutag mo tayo takot. Ang mga nagkabaw la day ta na isarong dito'y nagbugsutan. Paliiwan ta, dong. Kumusta mo jay punerarya bakit? Mayat mayt. Awan problema, tasaan mo ta biktima ti COVID, dagiti may mas masaya ki jayan. Awanan ti COVID. Kitaan nyo at ano? Ay apo, ang mga nwad na makalibas. Awan. Gayam, nakasaritam ka din jay apong iti tumang ni Dumay. Saan pa'y? Tadyak pa'y mo't dimaga si Balayda. Kaya't kumat kumamakita ang kanayon mo't nga apura ak nga agawid no kwa. Tapang panunutok ti panaglutok iti pangrabiyanta. Ni. Dapay la umay dito'y balay katrabein. Ay, damagam no tao, taamangan no ni man rambutan ita, anday tagtok-tok-tok. Si Kamut. Agtok-tok nga rodmad ni rambutan. Sino dita? Nay, Asinaw kayaw. na, Mabalinti umay. lakay mo't day tagsasao di tarwar. Asos, mga no COVID. Delikado. Yahoo! Sana nga ang COVID. No day tatidiyo pampastrakan kanya. Ang kitla na ito. Ni. Ay, agang cake. Lukatan yan Di kay madanagan. Tanakaaputa. Lakay nakaapot ka no. Inkalukataan ng tirida. Maturog kan ama. Tapno nalawlawag ti panagsasarita tayo inton bigat. Thank you. According to certification, siyak ni. Anyat nagan ko nga minan aya. Inton bigatan nga iba gamit tinagan nyo, ama. No, nalipatan nyo. Secret kasta. One secret. Nice. Thank you dito yung baro nga apot ko Pang-COVID daytoy kunam sa itay. One, ama. Thank you manain. One. Ngam, sa anak nga COVID, one? 100% data. According to certification. One is one maturog kayon, ama. Agin tayo na kuma. Ay, awanin dayon mi ama. Iso maturog kayon. Ala, winin.
Sus, dayangan nan sa apay ti bagbagi na maturog. Ay, agkabawan na ito'y naisarsarong alakay. Di mo't lumayan ni Suping di kwarton. Ni. Di mo't Rosa dito. Hello, Rosa anak. Tatang, dila na isarsarong ni Apong bubod dita balayaw. Apag isaw, ada dito Paturugan sa ninanang yawn. Nagyaman na. Kung namila no nayaw awanan. Apay, inan ano yu to'y apong yu ititumag na nagtalaw sa amat dito balayaw. Rabrabeing nakatampong kit din na simbang ba dito'y balay may. Awan mo't madi nga inaramid mi. Iso na lang ta. Kasla na ilawaan lang ay may dito balay mi. Nailawan? Wan tatang. Pagamuam la ta. Di na ba't am mo ni Duming. Anya? Wan tatang. Uray no kasjay. Akasla nagkakabawan na lati sa sangbay na dito'y balay. Matanagan kami matlang. Ang mga nuwag sakit. Makonsensya kami matlang, Sigon kadagita anak sasaruno a pantasyam anak kao. Makuna kasana na igagara ana biktima na kayo ti agkabaw. Wansa, tatang? Alakat. Baka mo kayo pa'y langarot kini Apong bubod, Bye. Bye. Pagta dito tinaturong dito alakay. Tano saan? Pagpuyatang kat kuman abirbiro kain. Mumaliman. Awan mananti may akadwang opisyal. May samot ni Duming. Di man nga ta umayain. Sisak man ang nagmalaman dito'y barangay hall. Awan mo tinjay budol-budol nga kabaw ije balay da Duming. Tain saruno na kami muta na biniktima. Awan ang tirasun na sana dimbay. Anybody home? Ne. Kita anak putih tabakat anay kwadro di taridaw ngam. Anybody home? Kuna na pa'y lang. Anybody inside? No. Ay, niya po, jakpe am isung-sungbat kun. Ay, sumber kalatanina. Ay, come in and take a seat. Kung di English, saan mo't nga Amerikana iti pa nagkitak. Take a seat. Ay, maka-English mo't kit di Ay, I am balikbayan from Hawaii. My poor name is Gabiana, as in Gabli in Hawaii. Na. Kat ada sapsapulan. Kastaya, ina, sino ti sapsapulan niya? Wait a minute. Who are you, man? For your information, Miss Haman, I am the humble barangay chairman of Barangay Nagbugsutan, Town of Santa Disgracia. Oh, sorry. Pardon, Mr. Chairman. Nasarantaak sa anak pa nga agbugso. Uwan mo. Makitak mo't ang nasaranta ka. Adayo pa iti kumpay ni patay king ka iti panagkitak. I can manage, Mr. Chairman. Kita anak mo dalatan. Ay sa anak nagsasaon. Uray ngay sumutag sao. Ay, maganda ito ya. Sa bagay, adayo ngay naunang siyak iti panagkitak. Kabaw nga tan. Ilocano akmat kat. Ay, kastaya. Yeah? Oh, yeah. Ay, no kasta. Uray san kayong aging glaze.
Tamangan no saan kayo amaawatan kat saan kayo met masungbatan. Yeah. Di. Malaman. Lumnagton jay init. I know. Ay, ya po. Malaman mishamuhan. Iso nga, ibagayon tigagarayaw, taamangan numasip ngitan kayo nga agawid. Oh, my darling. Oh, my darling. Oh, my darling Clementine. Ay, lakay ko aya. Sana to amang lipat. Till death do us part, my honey bones. Po Diyos, pakawanin no pakabasulak. Agkabawin agbalang taday ito'y abakit. Ay, anyat mapaspasama kiti Come on. nakakidamot ng nagsasao. Oh, no, no. My dear, saan ka rabrabakan? Uray nulom na jay init. Talumagdumat laang nubigat. Ay, sus, apat. Miss Samuan, agriing ka. Agmulagat ka tapno makita na akasarsaritam. Okay. Who are you? What? Ay, itay kami pala dito arubayan. Anya nga tatipang panunutan day taa. Bakit gabyana? Itay pala na kamulenglang. Tinalyaw rak. Ada ibagayo, ina. Ayan tay papeles kon. Apay, anya apapilis, ina. Oh my golly. Inlamang yo. Itagmon kanya ang tagawin akon. Nanang, ada. Ay, imbagtada ka, Rusa. Diyak makakinaawatan da ito sa nga ilit tayo. Nagpampanono ta. Kat amangan gusto ti atap ko. Oh, anya nga atap mo. Nasukainak nga min jay tampong asinusuon ni Apong Bobot ididimtang ije balay. Kat ada nakita ki jay anak kunas a passport. Passport? Agor ka. Talaga ka di api manaw di lakay ana isar umot ije balayaw. Wen nanang, ada ka no birukan na. So nga interview man ni Apong Gabyana wano gablin. Oh, you. Tali, you are here? Halika ka no. Inawakan na ititali nanang. Huwag ka ron. Si ni Tali. Ala, agtali kan. Oh, Tali, my darling Tali. At long last, I found you. Ha? Ay, mabait lang ina. Ay, Apong gablin. Ay, mabait lang. Dito ka rakupan. Neneday, umaog ni Tatang Murusa. Hello, lakay, apay. Miss Samuan, ay ni inagablin adda dita balay? Saan ka diya nagliba sa Pimanaw? Adda ditoy, nagbidutan na atali tinagan ni Rusa. Exactly. Di yung palubusan na Pumanaw. Ne. Bye. Anya mo di Tatang mo, inindap na dagos ti cellphone na. Anyat ko na ni Tatang. Saan ka no apalubusan apumanaw na ito'y abakit. Sino ka? Apay nga agmarmarang mangkay ti sang wanak. Who are you anyway? Di tama. Duray awan agsinsin no bliano kasta. Kabaw. Aguray ka. Kasla si kani Gabya. Gabiana alias Gablin. Got it? No kasta. Si kantay ex ko anabayagan akail iliw ko ama kasin noblian. Siya kagpaiso.
Nabayag nga inururay ko amagsatan jay agsarot alakay ko. Tasikalat tati labs ko. Ngam ita, di na ka din malagip. Anya, saan ka malagip? Nagkabawak labas eh. I love you, my gabling. Oh, thank you ta malagip nakpay. You are the bubod of my life. Bravo! Success! Naglindagip kayo mutlangan. Agpada kayo abalikbayan ng agkabawan. Ngam gapukan taya. Aya, dahi nakapaglindagip kayo pailaan. Congratulations, Apong Bobod, ken Apong Gabyana. Ure nunay sarsarong kayo na dito nagbugsutan. Apong na kayon ngagpadpada. Ano dyan na tagainap ko? Napalabasan ti daw nagitipuso. Ag-ex matalaver sa lakay kan bakit naging biday ti tagainap ko.